Ori aha TV West nakushemererwa munonga kandi nokora eky'amaani kushanga ngu eshaaha egi wahikire aha TV yaawe kandi okutegyerize akeehogo. Eizooba eri munywani wangye ndi omuri Nyamutanga kandi nashanga omukyara ogu Christine amazire omwaka gumwe n'ekicweka azimbire eibeere kandi Christine nawe amazire obwire buraingwa ari omurema okuguru kumwe n'okurema kandi Christine ogu still nabwo aine abaana babiri abu atakubaasa kureeberera we nk'omuntu ahabw'okuba taine mushaija obwahati. Christine naatuura wenka kandi n'omukyara wenka okwebaisaho. Nk'oku ari, aine oburemeezi bwingi munonga, kandi nikyo twamutayaayira eri izooba ngu atushoboorore ebirikumukwataho, atushoboorore ekyabaireho, ekyaretsire ekizimbe eki nikiija aha ibeere, ekyaretsire naaba omurema, kandi n'oku arikubaho n'abaana be babiri abu arikutuura nabo obwahati omuri Nyamutanga ei twamushanga. Omutebeekanisa oine Rebecca nka buriijo, beitu nimbasiima munonga kushanga ngu obutoosha abantu boona abu turikubareetera nimubayamba kandi naitwe nimutuheereza obwire bwanyu kushanga nimureeba puroguraamu zaitu. Ka mbatware ow'omukyara mwakiire atugambire obuzaarwa bwe, atugambire amaziina ge gombi tugumizemu naiwe aha puroguraamu egi. Nakushemererwa Christine. Yego nyabo. Amaziina gaawe gombi nokwetwa? Ekyampeere Christine. Christine n'emyaka engahi? 39. Enzaarwa yaawe okazaarirwa aha ninga haine haine ekyaro eki wazaariirwemu? Ekyaro eki naazaarirwemu nkazaarirwa Kabale. Okuzaarwa kwangye nkazaarwa ndi ohuriire. Kyaro ki omuri Kabale? Ekyaro omuri Karujanga. Karujanga neshangwa nka nkahi? Karujanga n'omuruka. Omuruka ni Karujanga, e village ni Rwanshonshore. Then district ni Kabale? District ni Kabale. So wazaarwa abazaire baawe bakiriho? Omwe tariho, maama tariho, hariho taata wonka. Maama waawe akafa bwire ki? Akafa 2006. Ii, waakuzire waaba? Nkaba naakuzire, naazaire n'ogwo omwana. So waaba ori okazaarwa ori ow'ezaara ya kangahi? Wangye. Nti okazaarwa ori ow'ezaara ya kangahi? Niinye first born, niinye ow'ezaara ry'okubanza. Mwazaarwa abaana bangahi omunda y'abazaire baawe? Turi abaana mwenda. Mwena mukiriho? Hariho munaana omwe tariho. Bambe. So waija watungaho omugisha Christine washoma, wazaho omu ishomero? Taata akagyezaho yanteekaho omu ishomero. Omu ishomero ku naaherize bya okwega kwandemesa ahabw'obugwere bwangye, okuguru kwanshaasha, hati taata yaabura esente z'okumbodingisa kare omu ishomero naarugamu. Okarugamu ori omu kya kangahi nk'aho? Omu kyamushanju. Nkarugamu ndi omu kyamushanju. Waakora ebigyezo by'ekyamushanju? Nkakora ebigyezo by'ekyamushanju, naija mpikire kwonka Ez'okumbodingisa zaabura naashutama naaremwa ahabw'obusaasi kwonka obusaasi ku bwayangire kuza kwiha ishomero kwandema nikyo naarugamu naashutama. Abandi bato baawe baagumizamu baashoma? Nabo bakashomashomaho bamwe baamara siniya nk'ey'okubanza ey'akabiri kare omuzaire waitu kuba ari omwe yaaremwa baakoma aho tibaashuba kwega kwonka boona bakamara ekyamushanju ekyamushanju. Abaagiire omu siniya ni nka bashatu. Ku waarugire omu ishomero waakuratsaho ki? Ku naarugire omu ishomero naashutama. Omu kushutama naabona nk'emitwaro nk'eshatu. Hati naapanga akabaara k'obushera naatandika naayebeesaho. Omu kwebeesaho kwangye nkaba ntakarwerire eibeere, nyowe nk'omurema naatandika naayekorera. Kare naabaho nk'oku oriya ogwo muntu arabaho. Naija naatunga boyfriend, naazaara nawe abo baana. So tutakahikire okwo oku waamutungire na buri kimwe, na niinyenda otushoboorore aha kuguru kwawe, okakwatwa ryari, nikwo waazairwe? Hati okuguru kwangye nkaba ndi aho ku naahikize emyaka munaana, hati ngu naarwara, nyowe noreeba nka nkiri omwana tinkumanya n'okurwara kwangye Ngu akabingambira bwanyima. Hati omu kurwara taata yandaguriza, yandaguriza yiruka nk'omuzeire byayanga, ku byayangire yandeka aho. Omu kurugayo obwo oijuke emyaka munaana ngu ku naarwaire naagaruka naayajura, naatandika naayajura. Omu kwajura kwangye taata yaaguma naangyezaho kuntambuza ku anyemereeze, omu kurugayo naarugayo nkwatire akakoni na hati naaguma basooya. Kare omu kurugayo ku naabaire ndi aho naatandika naayebeesaho, ndeehereza esabuuni, amajuta, Naazaariramu n'abo baana, kandi bwanyima omu kwebesaho kwangye naagaruka naarwara ebeere eri. Ebeere eri ku ryankwatire. Niinyenda tugyende mpora mpora eibeere watwara rikakuhikayo okwo yoona. Okuguru kwenyine okamara bwire ki orwaire kuza kutandika kwebeisaho n'ebindi? Hati nka ku naaherize kwebesaho, ku naakizire, naatandika, mbwenu nkagwara nyine emyaka munaana, omu kurugayo naarugayo ndi omurema. Ntyo naaguma basooya ndemeere, kwonka omu kuremara kwangye naapanga ka nankeegye akabaara k'obushera naaguma naayebeesaho nk'omuntu mbone esaabundi mbone amajuta nimwe naaboneire boyfriend wangye omwe. Obu obwabaire okirwaire okuguru wamara bwire ki ori ahansi otakatandikire kwekozesa? Nkamara emyaka eshatu ndi ahansi ntakwimuka, omu kwimuka narugayo nkwatire akakoni natandika nakagyenderaho. Noteekateeka ngu okamaraho obwire burikwingana ki aho ahansi? Emyaka eshatu. Eshatu yoona egyo? Mwagyezaho kuza omu marwariro byarema, mwaza buri hamwe hoona harema omu Taata babungi na buri kimwe? akatambura yandaguriza byayanga, ku kurugayo narugayo ndemeire ntyo yandeka. So omu kurugayo kuza kutandika kutandika kutambura, warugayo nokikwatirira akati ninga okaba noyajuza nk'amaju nka. Nkamanza nayaju nagaruka nayajura, bwanyima muri ebyo myaka ishatu niho bankwasize akati niimuka natandika nakagyenderaho. So ku waherize kumanyira na buri kimwe kyona watandika bizinesi? Ku namanyirire mbwenu nama omu kumanya obwengye namanya ku ndi omurema. Hati naatandika naayebeesaho. Life egyo okagitandika ota y'okuruga omu kutandika kwetamburira kandi hati waaza omu burema, hakabaho empinduka omu magara gaawe? Tibarabandize kukuteganisa? Okahika noomanyiira? Nkahika nimmanyiira. So aho esente emitwaro eshatu waija wagiihahi ey'okutandika bizinesi? Emitwaro eshatu. Okagiiha nkahi? Taata niwe yaagimpeereza. Akaba akiine amaani, yaagimpeereza naatandika naayekozesa naakora akashera, ndashubura akashera, neebeesaho basooya. Obushera oku obwiha nka nkahi owaanyu omu kyaro? Nkaba nimbuteeka obwo omu gusha. Then ogyenda omu tawuni obuguza mpora mpora. Nkaba ndi aha katawuni nimbugurizaho. Okaba oraarayo shi ninga okaba oraara owaanyu? Nkaba ndaaraho. Ku naijire bwanyima. Oreeba nizirugamu ez'okukubaisaho na buri kimwe? Zikaba nizimbeesaho. N'abaana mbareeberera kare turi gye, kwonka bwanyima endwara ezindi zikuguma zirikunteganisa niho naaremeerwa. So otakahikire ow'endwara okwo yoona, aho waija waatunga omushaija? Nkabeera n'omushaija. Waamutunga ota? Akaba ari ow'aha aha kyaro? Akaba ari ow'aha kyaro kwonka akaija ntaayaayira ashuba agaruka ataaha. Yaahwera mwazaara abaana bangahi? Babiri. Yaabareeberera. Ee, akaba naabareeberera kwonka ku yaaherize yaagyenda Bunyoro, akaza Bunyoro tinaashobora kukwatagana nawe. Kuza kuruga kunu kwa Kabale kuza Bunyoro mukaba mukiri gye, Tukaba turi gye. mukikurakwatanisa, mukutuura hamwe? Ee, akaba naija agarukayo ataaha kuba akaba aine ondiijo mukazi. Yaakuba mutwara owaanyu baamumanya? Tibakumumanya kare aha kyaro nibamumanya nka ishe w'abaana kwonka. Owaitu takazagayo. Ahabw'enki ataragiireyo? Tinkumanya akanga kuzayo. Reero wagumizamu mwagumizamu mwembi? Ee. Ku yaaherize yaagyenda yaaza Bunyoro yaaguma yaata. Obu mwabaire mukiri hamwe akaba naareeberera abaana be, school fees nk'ezo n'ebindi? Ee, akaba naabareeberera kwonka bakaba batakahikire mu kiraasi z'ahaiguru kugira ngu baateganisa. Ku yaagiire kugyenda yaakugambira? Akangambira ati naagyenda kupakaza. Atyo Mwikirizana? yaaguma. Ku yaahikire tiyaagaruka. Akagyenda na famire ye ey'okubanza ei yaabaire aine? Ee, akagyenda nayo. Ku yaahikire yaakugambira mwagumizamu nimugamba nainga byona bikakoma aho yaaba Bikakoma akiri aho, bikakoma aho titurashubire kugambana. N'okugaruka taragarukire kugaruka kwija kukureeba? Takagarukaga. Eh! Ab'owaabo okaba noobamanya? Nkaba nimbamanya kwonka nabo bakafuruka. Bakagyendera kimwe boona. Boona bakagyenda nabo ku otaine ondiijo owaakubaasa kuronda Tariho. nainga nk'abaana nk'abo kubayamba akabakwata aha mukono? Tariho ow'okubakwataho. Okakora ki? Nkashutama naahunama nkaba ntaine ki nookikorera. Abaana obwire obwo bakaba nibaingana ki? Bakaba bakiri bato, omwe akaba aine emyaka emyaka munaana, ondiijo aine eshatu. Bakaba bata omukuru akaba yaatandikire kushoma? Akaba yaatandikire eky'okubanza. Life egyo waakitandika ota wenka? Nkagitandika ahakuba nooreeba eyo life ndagitandika nka nkyekora nkiinemu otwani, nka nkiine amaani nk'omurema kwonka nyine ki? Amaani. Ntoora oku ntoora oku, nyeyiiya nk'omukazi, abaana bagira ki? Bashoma. Kwonka hati niho baremigwe. Obwire obu okaba nookihinga n'okuhinga? Nkaba nimpinga. Nkaba ninza omu musiri nkahinga. Ndi omurema kwonka nze nkiza aha musiri nkahinga. Kwonka emyaka nka ishatu hati egi egi tinkukwata na fuka. So hati aho amaguru gakaba nigakusaasa ninga? Niganshaasha Ah okuguru. ningamba obwire obu obwabaire bwatandika kuremara na buri kimwe. Bikagumizamu bikaguma nikukushaasha ninga bikaija byakyendera ebyo byona? Okuguru kukaguma kwanshasha kwonka kutanshasha munonga. Okuza omu irwariro kwozayo? Omu irwariro tindagiiremu. Toragyerizeho n'okucondooza ekyaretsire n'oba oti? Tindagyerizeho kukicondooza. So wagumizamu oti just orikumanya Nyowe ngu. nkamanya ngu ni burema yantahirira nashutama natebenkana. Abandi barumuna baawe abu orikuzaarwa nabo boona bari gye? Tihaine ondiijo oine ekizibu nk'ekyawe? Bari gye kwonka abamwe nibagwara ngu emishiijo ngu ye yaboitsire nkabaso. Kwonka tihainemu ondiijo omurema orimu? Harimu, harimu na last born nawe akaremara takuruga ahu ari. Bambi! Eh! Omu kika kyanyu haine ondiijo oine oburemeezi nibwo bumwe hatari mutari imwe? Niitwe twenka. Abandi bo abu orikuzaarwa nabo bari nkahi? Nibakuyamba? Yee, boobere baranyamba kwonka nabwe tihaine eki baine. Kabare noomanya nk'oku hari, tihaine eki baine. Hari hata? Enjara, hariyo enjara Ka y'amaani nibahingira kimwe kare abantu? tibaine eki baine mbwenu, tihaine eki baine. Abantu ka nibahinga Kabare kandi? Kuhinga nibahinga kwonka tihaine eki baine. So hati ahabw'enki waarugire owaanyu okaija kunu? Okuruga owaitu nkaija kunu, nkaija ndikugira ngu ndaguze, nindaguza eibeere. Eibeere ku naahikire kunu naaraguza, omu kuza omu irwariro bangambira ngu mbaheereze sente zambwera. Kunu omazireyo obwire burikwingana ki? Ndikumarayo omwaka. So ku waarugire owaanyu oizire kuraguza, waaguma kunu? Naaguma kunu. Ahabw'enki waagumire kunu? Hati nkareeba obusaasi bundi kubi tinyine oku nkagaruka Kabale kandi ndiyo ninshaasha. Kunu ku oriizireyo okahabaasa ota? Nkaba ntakiijagayo. Waatandikira hi? Okutandika nkabona omuntu, nkabona ogu muzeeyi aha ahi ndi yaanyamba yangambira ati reeba enju waaba nootaahamu ku oraamara emyezi ebiri nootandika ompeereze ki? Kuba akaba yaareeba obusaasi obu ndiho, nkaza kwija hanu nindira mbwenu ntiine oku ndi. Naagira nti mbwenu obu naahika aha, naatandika naaza omu b'ebinyankore kuraguza mwirwariro oku kwayangire, naaza omu b'ebinyankore, omu binyankore nabyo ebitembere byayangire. So eibeere eryo ryatandika rita? Nari ekizimba eki ndikureeba kyatandika kita? Ekizimba oku kyatandikire kakaija kari akantu kakye. Okiri owaanyu Kabale nainga waahikire aha? Nkaba nkiri Kabale. Akaija kaazaho aha ibeere, naayebuuza aka kantu kaaza aha ibeere n'akaki ka ntaakakyenga. Nk'akazimba shi nk'akaki? Kakaija nk'akantu kahiriitire katari kazimba. Nangwa naabanza naaraguza owaitu Kabale, ku naaraguzayo byayanga baagira ngu byabashobera. Naagira nti kare ka ngyende Mbarara. Naija ntyo. Kaguma nikeyongyera nikeyongyera. Kaguma nikahaga nikahaga hati eibeere ryona rikwatsirwe. Nooshaasha harimu obusaasi. Munonga tinkubyama ndaraara nindeeba busheeshe nyekiro mbwenu tinkuta aha rubaju ahansi ngu naabyama ndaraara nindeeba. So ku wagiire omu irwariro bagira ngu niki? Tibarankyeberire, tibakankyebereraga. Ahabw'enki? Wagira ngu okamara kunu omazire kunu omwaka. Omwaka ogwo gwona tokagarukaga ah'irwariro kureeba n'ekizibu ahu kiri? Tinkagarukagayo. Hati ku Enshonga? naagiireyo baanyaga esente zamburira naaruga Baakushaba naarugayo sente naataha. zingahi? Bakanyaga 100,000. Abu otarataire Zamburira. b'owaanyu, abazaire muzaire waawe w'omushaija oriyo, ab'okuzaarwa nabo bakakurondanira sente ezo okareeba ekizibu ahu kirikuruga? Mazima muzeeyi we yaakuzire tinyine n'oku noosiba ndamugambira n'omuzeeyi munonga tayine oku ari. Ondiijo buraza wangye niwe obeire oine oku anankire hati akansindikira 20,000 zonka, 20,000 zonka zanshobera oku ndazitwara. Ntyo naazirya nkanyine enjara naazirya. So nooreeba ngu okutuura kunu nikikuyambaho ahabw'enki otagaruka nk'owaanyu at least okwanya ngu noobaasa kwihayo ekyokurya, noobaasa kwihayo ekyokunywa? Amazima tinyine oku noogarukayo n'obusaasi bw'ebeere ahakuba embeera za Kabale nimbi munonga nizisinga na kunuya. Hati kunu noobaho ota? Kunu nimba nimba ndi aho mbone nk'omuntu yandeetera emere mbeho, mbone nk'omuntu yampeereza nk'akasente ngureho ekitookye Noobeiha mbaase nikwo nka nda. nkahi noosiiba nootambura ohika obwire otambatamburamu abantu aha kyaro baakumanyire tinkumanya. Baamanyire, bamwe baamanyire. Ninza nk'ow'omuntu ampeereza mere, ati ampeereza na boda agindeetera ayihisa aha. So egyo embeera nooreeba ngu ni nungi kukira eya Kabale owaanyu? Amazima weitu. Owaanyu timwine akataka kasha ak'okubaasa kugira oti aha nimbaasa kutaho nk'ebicoori byangye oba ebihimba byangye nyihemu akasente ninga muzeeyi wangye aine nk'orutookye nimbaasa kutemamu akatookye nkarye? Tikariyo. Eby'okuguma kunu noobonabonerayo? Tikariyo. Muzeeyi Tikariyo. waawe taine kibanja taine ki? Akabanja ko kariho ni kakye. So tokabaasa kugira ngu ku ogarukyeyo maybe bakuheereze aha kwawe oteho nk'obuhimba bwawe nk'obwo ninga akaju kaawe? Ah'okumpeereza tihariho kuba haaha hariho akahaheereza aboojo, akahaheereza aboojo haaha. So ab'okuzaarwa nabo nibamanya embeera ei orimu? Nibagimanya, nibagimanya. Nibagimanya abu nkuzaarwa nabo bamwe nibo barakwata nk'emere bagite aha motoka mbone oraba oyiine mbone yaija naagiihaho aha motoka aho. So abaana bo? Abangye? Okushoma nk'okwo school fees nogiiha nka nkahi, noobariisa ebintu nk'ebyo? Hati okurya nibarya nk'eyo mere ei baraba bandeetera mbwenu naanye nk'omuntu oraba waamanyirwe nk'omwana ogwo naayegyera owa Faaza Bashohora. Faaza Bashohora niwe orikumushomesa kwihaho naanye ninyeteeraho ekicweka nk'omuzaire hati nyowe ninyimuka nze omu bantu, nze omu bantu nze nk'ahantu ngire nti munyambise esente ziti ninga nyine nka banywani bangye ori nk'omuntu yampa 3,000 eyo yiifu eraba erenda ah'eishomero bagimpeereze omwana agyende ashome. Omwana aheereza esente zirikwingana ki? School fees nizingana ki? Ez'omwana kutwara ah'eishomero hati atembire eya mushanju n'50,000 n'ekicweka ezi ndeeteraho nk'omuzaire. Ezindi nibazishanga ah'eishomero? So esente ezo noobaasa ota kuzitunga otakuteganisibwa omu kuguma nibamubinga nibamubinga? Hati bumwe ninza owa headmaster mugambire nti reka omwana mureke omwana abe naashoma esente naazibona ningira ki ninzireeta. Hati mbone nk'omuntu naanye naareba byanfuuza munonga nyimuke nze nk'ow'omuntu mugire mazima nyambiise esente ezo omwana baamubinga ah'eishomero. Obe omuntu yaazikwata yaazimpeereza nzitwara ah'eishomero. Na uniform n'omuntu waayimuguriire yaagyenda yaashoma. Ari omu boarding ari omu day? Ari omu day naataaha. So na buri izooba naija aha? Naija aha 12 ayimuke agaruke ah'eishomero. Naingana ki n'omwishiki n'omwojo? N'omwojo aine emyaka 13. Oshanga wamuteekyire akokurya nkaako wamutebeekanisiize? Nashanga naakateekire kwihaho obusaasi bwandenga ninza omu kitanda mbyame ahu araayijire akatookye kaaba kariho akahaata ateeke arye. So hati eizooba ryawe nootandika ota okora murimo ki nkawe? Eizooba ryangye ninka oku ntiine amaani tinyine eki nkukora nimbeera aho ntyo kyonka. Nk'okwimuka okora ki? Naayimuka naanyinemu otwani niinyeyerera, engoye zaaba zigubire kwoza ninyoza, niyo mirimo ei nkukora yonka. Kwonka obwe kwoza nabwe ndooza ndahatika ndashaasha kuba ndaba ntiine ow'okunyogeza. Niyo mirimo yonka ei orikubaasa kukora. Nka waatunga ahantu h'okuhinga tokaabaasa kuhinga? Tinkahinga. Tinkahinga. Omazire obwire bwingana ki otarikuza omu irwariro? Nyine omwaka gwona ntakagarukireho omu irwariro kuraguza. Ahabw'enki otarikuronda busente nk'ezo ezi orikuba norundana noheereza za school fees n'ebindi, okarundana obusente bwawe okaza omu irwariro okareeba ekizibu ahu kirikuruga? Mbwenu ebyo mbaire aribyo ndenda kuzamu kwonka nindeeba bumwe nshobegwa nyebuuza nti obu ningarukayo nta mbwenu ndeebe nk'omuntu ou ndaba naarugireho hati ndeebe kushaaha kumugarukaho bindemese binshobere. Ahabw'okuba waatugira ngu ekyakuhwereire Kabare n'okuraguza n'okuhika haihi n'amarwariro. Hati n'obu waaba ori still tokuraguza. So nindeeba ngu nabwo still tihariho nshonga y'amaani eshemereire kuba neekureka nka kunuuya. Teriho y'amaani nikyo ky'okuraguza kyonka nikyo kyandekire kunuuya. Kandi n'okuraguza nakwo tokuraguza? Tinkaragwize. Hati ahabw'enki otakutaaha nk'owaanyu okagira oti kantaahe at least okubonabona na buri kimwe kyona kushabiiriza ekyokurya buri dakiika kuza kutunga akasente okaba okashabiiriza okagarukayo nk'aha kyaro kyo nookireeba ota? Okugarukayo aha kyaro mazima nibinshobera ahabw'enshonga nooreeba nk'obu naagaruka aha kyaro omwana ogu naakomaho naashutama takagaruka aha ishomero. Hati yaaza kuza omu siniya yo omutebeekanisiize ota? Yaaza omu siniya. Waabashobera nayo baineyo amashomero ga secondary? Nago gariyo, gariyo. Kwihaho ku araaze omu siniya naaba nkyariho mbwenu ntakafiire ndaguma nyayiye nshabe omwana ndeebe ngu yaashoma yaaheza. Omushaija we ishe waabo ninga omunyabuzaare tihaine orakuteereire kubuuza abaana baabo? Haawe. Watungire ondiijo mushaija? Timwine. So ekiro ekirikuteganisa munonga niki oihireho eibeere? Eibeere ryonka mazima niryo rikunteganisa munonga. Niryo rinteganisize munonga na n'omunda ndahurira haranshasha tinkumanya yaaba n'ahabw'ekizibu ky'eryo beere, omunda namwo hatandikire kunshasha. Toine kajuma koona, toine kantu koona k'okubaasa kumira? Tikariho. So obusaasi ku burikwija okora ki? Obusaasi bwaija ninza omu kitanda ndiriramu ntyo ndeeba obusaasi bwashusha buri nk'obwakyendakyendeera. Buri izooba nibwija buri izooba ninga? Hati nibwija nk'esande yoona mbwenu nk'egi sande yoona ngimarire ndaraara nsitami ndeebe kandi bwashusha bwakyendeera. Bushe bukyendeere bugume bushe bugaruke basa. Nindeeba kyona kishazire niiwe wakishazire okugira ngu maybe nk'amahiri agarigyemu ngaha garimu ninga? Ningamba niiwe warishazashazire. N'abansharasharireho barikunteeraho nk'omubazi ngu ndeebe yaaba obusaasi bukakyendeera. Bakishara harugamu ki? Nishagama, niharugamu rushagama. So hati kiri mu mbeera ki hati? Embeera hati kiri kutika omushonga. Omushonga nigutika mpurire gurikutoora nk'omu mutwe. So tinkumanya hati iwe nk'omuntu wakubaire noyenda buyambi ki? Nyowe nk'omuntu nobaire niinyenda obuyambi bw'okugira ngu nze kuraguza eibeere. Ndeebe eibeere oku naariraguza oku ryabaho kandi n'abaana bashome. Ekindi n'ah'okutaaha timpaine, timpaine nkaba naaguzire akabanja mbwenu ntakagwerire eibeere nkaba naaguzire akabanja k'okugira ngu ntuureho n'abaana. Kari nkahi? Kakaba kari Kabale kwonka ku naagiire kwija ku naagiire kutandika kuraguza eibeere akabanja naakaguza. Hati tinyine h'okutaaha Wakaguza zingahi? Bakampa emitwaro 40. Naaziraguza zaawaho n'okukira Ku wahaguzire zingahi? Nkaba mpaguzire ashatu. So zaawaho zoona? Zoona zikahwaho. Mbwenu shi hati aha noopangisaho bakahakuheereza omuntu yaakuha obuyambi yaagira ati otuurire aha busha? Nimpangisa, ogwo muzeeyi ku yaahikize obwire naanyaka esente. Nambwenu nk'obu ku ndatandika kushaasha nyine emyezi nk'eshatu yoona ndashaasha tinkamuheere na kikumi. Naanyehuza buri izooba tinkamuheere n'eigana. Nooshashuraho zingahi aha? Eshatu eshatu buri kwezi. Hariho amaizi? Ni amaizi gari aha irembo hariya Warutamaguzi. Noogagurayo nabwo still? Ni kikumi. Ejerikani ni Ekidomora? kikumi. Oziiha hi bambe? Nibazimpeereza. Nkaiwe naakubugana nk'omu muhanda orikureeba obusaasi obu nyine tokaabura kumpeereza nka bitaano bitatu oze kuronda amaizi noozimpa. Egyo life y'okuguma nooshabiiriza yo noogipuraningira ki? Mbwenu Ogipuraningiire ota? nkaagipuraningira ki mazima? Tinyine oku noobaasa kugipuraningira kuba tinyebaasise tinyine ky'okukora. So egyo embeera yo nooza kugigumamu mpaka ryari? Ningigumamu obundi tinkaamanya, tinkaamanya ei buraatooreze niyo okwo. Ab'okuzaarwa nabo bo tobateerera okabagambira embeera ei orikurabamu ebizibu ebi oine? Nimbateerera nabo nibakimanya. Nibakuhayo obuyambi? Nibura obu okeine naakampeereza, otakeine nandeka. Naanye nimba ndikumanya ngu takeine, taine eki aine. Puraani ki ei oine endiijo aha magara gaawe n'abaana? Puraani ei nyine, nobeire nyine puraani y'okugira ngu naanye mbone nk'akabanja aku naabeeramu n'abaana. Nikyo ky'amaani eki nobeire ndetaaga. Bakuru baawe abu orikuzaarwa nabo bo bari nkahi? Bakuru bangye? Boona baashwire baine amaka gaabo? Bamwe baashwera. Noobagambira nabo nibakimanya? Nibakimanya. Tihaine orikukuhayo obuyambi nainga ngu yaakweta Kwonka nibaba bakutaho? batabwine, nibaba batabwine mazima. Tinkabavunaana nibaba batabwine, bobeire babwine bo bumpeereze kwonka nibaba batabwine. Obundi oburemeezi obu orikurabamu ni nka buuha? Oburemeezi obu nkurabamu n'omubiri gwangye kushaasha kyonka, nibwo buremeezi. Enju ah'okutaaha na n'obusaasi bwangye na n'abaana kushoma, nibwo obwo. Okay. Haine ekindi eki waaba nooyenda kungambira? Ekindi eky'okukugambira tikiriho, nibyo ebyo ebizibu byangye ebi nyine. Ah'okutaaha timpaine, abaana kushoma tibakushoma gye mu buteeka. Ondiijo omwojo Na n'amagara ari nkahi? gangye ari Kabare. Okazaara aboojo babiri bonka? Kabare yo naakorayo ki? Ari ow'oha? Ari owa uncle weeye. Naakora ki? Naabeera nawe kyonka, kushoma akareka, akamara ekyamushanju byakoma aho. Ahabw'enki uncle we otakumushomesa? Mazima n'abeeye basitami, n'abeeye basitami tinkamuvunaana. Omwojo aine emyaka engahi ogwo? Ogwo owa Kabare 16. Ahabw'enki otakuronda omurimo akatandika kukora? Omwana w'emyaka 16 naabaasa kukora emirimo. Nyowe naaronda naaza kuhingira nk'omuntu amuhingire nk'orunaku basi. Mbwenu kireebeke ngu nawe yaayebeesaho. Naahitsya obwire aija kureeba? Okay. Naahitsya obwire aija. Akureeterayo akasente? Na n'ekyokurya. Okay. Webare kututaayaayisa beitu, webare n'okutaana n'obwire bwawe. Mukama akurinde kandi akukorere byona ebi omutima gwawe gurikwetenga. Akukize ahabw'okuba niwe arikumanya ekiri omunda omwo n'okumanya buri kimwe. Gumizamu noomushaba tokaamanya obundi okareeba kyasiriira kyarugaho. Ori aha TV West beitu webare munonga kandi nimpamya waahurira ebigambo bya Christine. Christine n'enzaarwa ya Kabale nk'oku agumire naatugambira kandi obwahati naatuura omuri Nyamutanga kandi omuri Nyamutanga ahagati ya Nyamutanga hamwe na n'Orutaaho nimwo arikutuura kandi niho twamushanga bambe enju ye nimugimureeba naapangisa enju naakugambira ngu taine murimo of course oguri aho ngu naakora. Kandi takubaasa kuhinga ahabw'ekizimba ekiri aha ibeere rye. Ku akwinama ahurira naashaasha. So nikyo atakuhingira ari omu nju obwahati kandi ainemu omwana omwe ari omu kyamushanju. Ebizibu ebi aine n'ahu arikutuura, school fees z'abaana be, oku araarye n'oku araabeho hamwe n'okuza omu irwariro. So munywani wangye nka buriijo waakuba oine obuyambi bwona munywani wangye waakuba oine bwona noobaasa kumuteerera aha simu egyo eri aha tiivi yaawe Nooreeba obuyambi obu arikubaasa kumuheereza n'enamba ye kandi mazima naaza kukukwata naiwe omugaruremu amaani, omushabireho, omuheereze akayambi koona iwe nk'omuntu ak'oku waakubaasa kuba nooyamba. Kandi nabwo yaatugira ngu aine omutabani w'emyaka 16 we aine omurimo gwona orikureeba ngu nigubaasa kumubaisaho kandi gubaiseho n'omuzaire we ogwo, noobaasa nabwo kumuteerera mugambe mureebe naiwe nk'oku waakubaasa kubayamba n'okubaho kwona. Omutebeekanisa Oine Kamuni Rebecca, nimbakunda munonga kandi Mukama ayongyere kubakorera, Mukama ayongyere kubaheereza omugisha mpaka aha sande endiijo.